এটা নিয়ে ফালাইছি, ফালাই ঠেলা দিছি পরে। কত বড়? এতটুক বড়। কোন জায়গা পাইছি? পাইছি এই জায়গা। ও, এই জায়গা। এনতে মারি লইয়া রাস্তাত দিতাছি। রাস্তাত দেওয়ানোর পরে দেই, এতটুক পাইছি, পাই আমি মাটির তলে যে সরাই দিই এটারে। নিচে পাইছে না? হ্যাঁ, মাটির নিচে। মানে এটা ফালাইছে, পড়ছে, নিচে আইছে। পাইছি এই জায়গা, তখন উপরেতে ফালাইছে না কোনতে ফালাইছে, এটা মাটির নিচে আছিল জিনিসটা। গাড়ি কে চালায়? গাড়ি আমি চালাই। আপনি চালাই না? কয়টার সময় আইবো? টাইম? হ্যাঁ, এরকম 12:30। 12:30টার দিকে না? কে ফোন করছে? মানে কে ইনফরমেশন দিয়েছে থানায়? থানায় দিছিল তার কাকা, তার কাকা থানা। কাকা। কোন পিএস, কোন পিএস এর? গজ্জি পিএস। গজ্জি পিএস এ ফোন করছিলাম। তার কাকু গজ্জি পিএস এ আছে। গজ্জি? হ্যাঁ। কিল্লা আমরা তো পিএস? কিল্লা পিএস এর নাম্বার নাই। নাম্বার নাই। আচ্ছা, আচ্ছা। তো তার কাকারে ফোন করছে, তার কাকা কিল্লা পিএস। গজ্জি পিএস আইছেনি? না, গজ্জি পিএস এ, তারা কিল্লা পিএস এ ফোন করে। আচ্ছা, এটা তো কিল্লা পিএস আন্ডার, হ্যাঁ। এরপরে তারা কিল্লার ওসি স্যারে ফোন করছে। তো ফোন তো এখন পর্যন্ত কেউ আইছে না, না? না, এরপরে ফোন করছে, ওসি কইছে আইতাছি। তোমরা কয়জন আছিলে তখন? আমরা যখন পাইছি? তিনজনই। তিনজনই? হ্যাঁ, আর তিনজন। লেবার কই আছেন, লেবার? লেবার তো পেছনে আছিল। পিছনে আছে না? তোমরা তিনজনই না? মাটি কাজ করতেছি আমরা, এরপরে পাইছি। আচ্ছা, একটু কিতা পাইছি কোন? কিতা পাইছি? এটা তো কিছু কইছি না। নাম তো আমরা জানি না, ঠিক আছে নি? আচ্ছা। আমি এরপরে দেখে জিনিসটা তো কইছি, এরপরে তারা কইছে কই এরকম এরকম এটা বোম এটা, কইরা তোরা দূরে রাখতে দে। Acha, cholo, acha, cholo, debo. Omo wngkha Killa under ni bisingo khopjaknai Dakpara bo do. Dakpara kaisa Sonasi para thangmani kaisa ompi malaio, yang twi thang khe pura ompi malaio. Thik o thaio no tabok lama road repairing khai tongo, yang dozer bai. Repairing khaimani yagulo borok manlaikha, aroni dozer, malkhung mothornai gari chaloknai rok kaisa manwi boom belai kotor man singsa, belai kheno wan patimung. Go dekha. Go boom manlaikha. Go, go boom. Go. Belai kheno wan singsa mo boom agini bwswk bisi rokni jani wngkha. থানার নাম্বার তো নাই। দেখো আমার কাকা তো থানা চাকরি করে। তো তার কাকারে ফোন করছে গজ্জি, হ্যাঁ বেটা ফোন করছে এই থানা। না, মনে হয় বুম না? হ্যাঁ। বুম না? কত বছর হইব? অনেক বছর হইব এটা। পুরান। পুরান, হ্যাঁ। বছর হইছে। জিনিসটা ফাটছে না। হ্যাঁ। পাইলাম নইলে এদিকে। হ্যাঁ। Khapang takhuk tei bukhuk song belai kheno uanama singsa, chwng thik phai sophaikha Killa under ni bising khopjaknai omo kaisa Sonkhola bo hwnjago tei Dakpara bo hwnjago, thik omo Sonasi para thangmani yang tei thangkha hwnkhe ompi malaio, ompi tei du joto malaio yang tei Omorpur joto thangmano. Thik or jaga no kaisa lama belai hamyani bagwi repairing khailaimani, yang chini omo malkhung mothornai rok, dozer eba nini o JCB gari mothornai rok mankha tini thik 12ta taimani jorao no o kaisa boom manwi belai kheno uanama singsa omo belai kwcham wngkha na. Sorki khibaijak ang tangwi bo nainai kisa chaphaidi cameraman no. Gomo. Gomo do. Gomo boom. Belai hilik. 4-5 kg rok naimo belai hilik singko. 4-5 kg na? 4 theke 5 kg naimo belai boom kwcham. Tabok on the spot of chwng phaisok phaikha tei Killa PS ni borok koktwma rohorjagwi borok bai. Tabok phai tongo borok, tamo tamo recovery khainai. Borok nainai, chai tongnai. Omo bwswk bisi kwchamni wngkha na. Ang tabok phai tongo Killa PS ni, tabok go. এটা কোন জায়গা নাম? জায়গার নাম? এটা নগরাই দুর্গা। তো কয়দিন ধরে তোমরা কাজ করছো এখানে? আমরা প্রায় 1.5 মাস। 1.5 মাস হয়েছে। আজকে পাইছি না? হ্যাঁ। ঠিক 12টার দিকে পাইছি। 12টা। তা আপনার নাম? আমার নাম সুন্দর আলী। সুন্দর আলী। তোমার? বাপুল দাস। বাহুল দাস। তোমার? রাজেশ মাতুল। রাজেশ মাতুল। তিনজন এখানে পাইছি না? আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে। Already tabok Killa PS ni OC phaijak, tabok on spot o, tabok borok recovery khainai. মাটি লই আমি রাস্তা ভাঙ্গা ছিল যে, মাটিটা দিয়া ঠেলা দিছি পরে এটা ফ্যাশন জায়গাটা প্রথম দেখছি নীল কালার। আমি মাটিটা সরাই দিই এই জিনিসটা তো রাখছি। মতো ধস করছে। আমরা তো রাস্তা ক্লিয়ার করতাম কইছে মালিকে। একদম নিচ পর্যন্ত। এরপরে উড়ে এসে এরপর আপনার তো কিল্লা থানার তো নাম্বার নাই। ওই তার কাকা চাকরি করে আপনার গজ্জি পিএসে। তার কাকার ফোন করছে। আচ্ছা, জেসিবি গাড়ি তো এখানে দুইটা আছে না? কোনটা চালায় প্রথমে? আমি এটা চালাই। এটা দিয়ে চালায়? এটাতে পাইছেন না? হ্যাঁ। আচ্ছা। তোমরা কদিন ধরে এখানে কাজ করছি? প্রায় 1.5 মাস। 1.5 মাস না? আজকে পাইছেন না? কত সময় পাইছেন? 12টা। ঠিক 12টার সময়। TR03 C 1937. O malkhung bai no. Or jaga kaisa manwi malaimani koktwma. Khajani takhuk bosongno Dongor TV lamsao ang tao Osoi Jamatia, chwng oro paithak baijak Nito Bazar to Seto kami thangma lamao kaisa kirima singsa mangpili mankha. Norok nugwi mani chwng norok mangpili phunuknai, cameraman no kisa Gana Kwchak nono ang koinai. তো স্যার, এটা তো থানাত লোন লাগবে না তো, না sir? On spot dispose করবো স্যার। Sir, o tamna tei koktwma khwnai phaimani o jaga, spot o, aswk bolong kutung sala kisa, please. Tini 2:30 digi kaisa oro Cheswa to Pitra. O lama o sramnai, lama sramnai rok. O je bulldozer bai je samung khlainai rok. JCB gari bai ta? JCB gari bai. Borok kaisa information rohorkha thana o je borok o je ha norphuru, o je lama ganani je ha kwakmani, a ha kwakmani a ha norphuru borok kaisa tamo ha sel, bono sel hinta bono. Abo hai kaisa mankha hinwi chwngno khobor rohorkha thana o. Tei abo khwnawi chwng tabuk phaikha spot o. Erpore mo boroni bahai tamo boroni sobaikha abo chwng teibo nai tongo. Erpore chini bumung squad rok bo phai tongo, tei chini higher authority, chini SDO sir tongo, phai tongo, spot o phai borok naiphainai. Oro jaga koi din samung tangjak khana borok sai de man sir? Koi din samung tangwi oro mane tini mankha o manwi no? Emne to borok buro jini kam cheng kam tani idea kwrwi. To hai phano to borok oro borokno swngmani to borok onek din dhore borok samung khlai tongo hinwi borok sao ta. Norok khe koita digi koktwma manhoka, information hoka borok? 2:30 digi rok wngkha. 2:30. Tei lama bo hamya chwng phainani kisa late kha. O thai khe tamo thumung sir? O thai wngkha Sonkhola po. Sonkhola na? Sonkhola. Kila under bisingo khopjak bai na bo? Kila under. Hingke tabok o manwi no bo jaga talangjaknai? O manwi no tabok bomb squad expert phai tongo. Borok phai bono preserve khainai. Erpore borok tamo khai abo borok saiman sinai ta. Hingke chwng mangpili to nugwi mankha belai, omo belai kwcham. Hai de sir. Onek kwcham. Hingke omo samung de nangnai kho? Abole ang waisa sachuk manya, o je expert rok phaikha khe borok tamo khlai mane borok nainai ta. Da, sir ni mung kisa sadi please. Ani bumung Inspector Bikash Debbarma, OC Kila. Hambai, hambai sir.